Malo fatu le swafa manu malo Yesu keriso. It's very good to see our family today. It's good to see our Ma'aola family today. May God bless your service. May God bless your worship. May God bless you this morning. The next song says, Amolau satauru ma emuli muli ya Yesu. Amen.
tau Yesu I lunga le sa tauro. Fai maile tusi o le maa reko esfulu ma le lima. Sa iai se tasi o taitai o le toa se lau. Fai na ia tu I luma o Yesu. Na ia vaai atu ia Yesu. Po ua ia iloa atu Yesu. O na ia alanga lea e moni. O le alo o le atua le nei tangata. O te fia au maia la le tautinonga le fita roma lea. E whai wha losi I lau whai taulanga I le nei tai au. Mai mua na ia tu I luma o Yesu. Lona lua na ia iloa atu Yesu. Lona tolu na ia alanga. Lona wha e moni. Pe o mea na wha manuia le tua I le loto. O le fesili po le wha losi mo tātou I le nei tai au. Po feo e tu la I mai ai. O feo, where are you today? What is your location? Are we in the presence of God? O tato yai luma o Yesu. And also o lalo vaai ya Yesu. Awa o Yesu o lo tau I lungo le sa tauro. O se vaai nga matanga. E le matango fie. Ai fai mai o le fita roma. Na ia iloa Yesu. O na ia alanga lea o le vi inga. Po le loto whawhetai. O le loto whaitaulanga. E puna mai lau vaai ya Yesu. Amene. E puna mai le loto wailoa Yesu. Wailoa moni Yesu. So this morning, church, we pray that God will bless your service, your sacrifice this morning. Ia wha manuia le tuelo whaitaulanga. I le swafa manu malo Yesu Keriso. Amen. No tomato in my bowl.
tino le fita roba. Ale ale tau tidonga le keu siano le taiauri. O ai Yesu Yahweh. Hallelujah. Kaya na tula fita ilumo Yesu. Naya ba aya failong ole langi wa pongsa. Naya ba aya le mafui ewo luluina. Naya ilo ai. Oya tau tino. E modi nava ole o lumo le satau. Ele o se tomata. He's the Son of God. Oyole alole tua. Oli mautu stala e peru o tato sauloto ai. E ulu le mesilio ne pa ia ono le totolea. Na malingi lungo Calvaria. Yes, Lord. Tua ilumole tua mai faya tule tua. O oi la vole alole tua. O oi lo tua. Yes, Lord. I never know what time I might hold on this year. Mato tocino yo mato muto oil level mato oli. Oil foul low mato na. Oil mato what to oil.
Sonia Lenga Moimata. Yes. Shano Tulu Molo Tu. Oh, yes, Yato. Yes. No for Lumolo Tu entire holiday. Family ngala lo matuangan Maia Aya tu sauta lo tua Yes. Yes. I said to summer oil of my to Fata fede na ole tu Oye le bene mai tato Tawolo tino lo tu Oyo wali Oyo le tu I said to summer Hallelujah Yes Yes Hallelujah. Yes, Daddy, we love you. Daddy, we love you.
There's no one like you, Daddy. Hallelujah. Hallelujah. For your boldness, your body right on. Your voice, Shalom.
Tolo tua
no mato mutu ele ai se mato jala la fai loa ele ai se tu sama oil mato tu. Hallelujah, hallelujah. Yes, ai se tu sama le family ina ringa lo mato na le fa fowino lo mato malo se belto le fa fowino mato tino pel ai. Hallelujah, le fa malo lo ino mato maitina. Hallelujah, yes Lord, ai se tu sama oil lo mato oli oil. Oil lo mato watu oil. Daddy, we love you. Daddy, we love you. Etu epa ia oil. Epa ia oil. Epa ia oil. Epa ia oil. Yes. Hallelujah. Yes.
Agalo taulanga pati. Ole taulanga yo fomolo watu. Yes. Epa ia oi. Yes. After tamba. Moni lama epa ia oi. Matu tau tino ele aise tu sama oi. Oi mai le vavau e o le whavavau le alefa ma le omeka. O le mua mua o le mole mole. Oi lava o le whaolo matu o nganga. Hallelujah. Oi o lo matu o li. Oi o lo matu o tua oi. Matu te vi ia oi. Wa oi o le tue vi ia lo soa e o le lasi o le nongo toifa. E vi ia oi mea umana e whaia. Aftailo wang le leile nei taia. Aftailo wha malo longa I lau whana. Lo tino o kerisa. Ia vi ia oi lo matu o tua. Wa oi o le tua wha malo longa oi. Oi matu tu sao loto oi. Hallelujah, ia vi ia oi lo matu o li Yesu. Matu tu tau tino matu te alo lofa ia te oi. Tuna tu poka lambo ne ia so yo ao. Tato malawa fio e manuia. Famnia I so matu ainga ne. Famnia so matu tu mama so matu tina. Hallelujah, lo tino o kerisa. Vi ia oi to mai fama. Hallelujah. Aftai. Ia vi ia oi. Sauni fole ne ia so matu tu famna tuina lo malio. Tawa I leo mato loto. Tong yola na e saunia mo I mato. Lele lenga na e saunia mo I mato. Lava no wa tawa mio tunu na I mato yo luma lo mato watu. Aftai lo toto, aftai lo tina. Mato tia lo faya to Yesu lo mato. Mato vala awa tuai. Tato alang fatu si amen le. Sau pati mo Yesu. Hallelujah. Sau ni mo tatu famantunga le nei tai au. Mai lo lala mai lalo. Tuna tu sunga le whawhenga. Mo le whamanatunga le nei tai au. Sunga ia leli whano. Waa, siaki waa. Ia leli. Hallelujah. Ngwe te alu e se male mamalu le tua. O whaatanga I tātou e le tua. O na ulu atu I le me silisili o na paia. Manatu foi o lea ua. Langona mai le langi le whainga taulanga I le nei tai au. O te le mana o foi e te alu ese male mamalu lea. Langa o le mamalu lea o le tua e wha malama o e ma wha malama. I le taulanga lea e tasi ai afe na ia saunia mo I tātou. O whaingo fie o na e ulu atu I le mamalu o le atua. A o le mamalu na ulu ai keriso. E le whaingo fie. A wana le o keriso I lona mamalu. E le ai le taulanga lea. A le ua tafifi le mu.
Ua e ulu I le mamalu e au noa ma se tā. Ua e ulu I le mamalu e au noa ma le tinga. Ua e ulu le mamalu e au noa ma se tau. E tui I lou tu, ao se whao e tui tui I lou ao. E leo le alofa e le nā le e tau wha matalatala atu le tai ao le nei. E ala I le tau langa lea, na saunia e Keriso, e ui ai na whai mai le fionga le atua na le ulu Keriso I lona mamalu. E le whapenei, e tai ao le nei, e ala I lo walala mai mo utu atu mo matu tutu atu. Tātou te whawhetaia le atua I nā alofa, le atua whamaoni. Ki ngana o se ma o se. Ai a tau mai lumo liova. E lewa ai o ia I so se ma so sasi. Fai mai le tala tu spoia. Ina ua whaasanga le wii I le Papua. Na manatua e lo na mawhau na langona e lo na loto. Pele o tele ea a reto a au na I le whale o lo tama. O ai se na whai le wii. E le mawhai ona e tau noa I le anganga o les tangata, po le loto o les tangata. Ua nao le atua lava, e u le mana uma lava, e sau noa I o tātou loto. Toi foi mai le whale o lo tama. Toi foi mai le whale o lo tama. O lo iai le areto. A tala noa I le areto o lo tala noa I le ola. Whawhitai le taulanga o le ola lea. Nata pena e le atua. Mo oe ma. Pai mai le afionga le atua. Ona fetala ia tu leo Yesu ia te ilatou. E moni, o te whai atu ia te utou. A whai tau te le ai le tino le atali I o le tangata. A le inu fo I lo na toto. Ua le I te tonu ia te utou le ola. O le ai lo tino, ma inu I lo toto. Ua ia te ia le ola e whaavavau. O te toe whaatuina fo I o ia I le aso ngā taanga. Aua o lo tino, o le mea ai moni lea, o lo toto fo I, o le mea inu moni lea. O le ai lo tino, ma inu I lo toto, e tu mau o ia te au, o au fo I ia te ia. E whapei ona soifua, o le tama. Wana wina mai au, o lo ola fo I au I le tama. E whapea foi o le ai ia te au, o le o ia te au, e ola lea I ia te au. Le ainga o le tua, e manao e te tō mana tu natu I upuia. Le aise o ngā, o le soifuanga, o lo tātou iai pe a tātou le maua le ola lea. Le ola lea ua saunia ma tā pena e Keriso e ala I le taulanga lea, e ala I le ola lea, e ala I le wha moe o asonga taanga. O le ata o le wha moe o le ola e wha vavau, o lo tātou tau sini o iai. Ai na paulawa lea o lo nāla, ua nā o le ata, o le wha manatu, o le wha tusa, o le tino, ma le toto o lo tātou wari. Tātou tutu lai mai, wha mole.
O au foi na o maua mai le ali le mea na o tui na atua i a tau. O le lava po na whalata i na i le li o Yesu Keriso. Na ia tango ai le areto. Ua ia whaafitai. O na tofi lea. Ma whai atu i na tango ia i na ai. O lo tino le nei ua tofi ina. Ua whai masui o tau. I o tau whaia le nei mea ma whaamanatunga i a te au. Ua ia whapea fo i le ipu ina ua umona ai. Ua whapea atu. O le ipu le nei o le whenga inga fau lea i lo toto. I o tau whaia le nei mea ma whaamanatunga i a te au. I aso uma tau te whainu ai. Aua aso uma tau te ai le nei a reto. Ma whainu i le nei ipu. Tau te whailo atu ai le maliu o le li se ia fio mai o ia. O le nei, ai se ai le nei a reto. Ma inu i le nei ipu. Ma inu i le ipu o le li. Ma le whale te tau. E nofo sala o ia i le tino. Ma le toto o le li. Ma tau tui na atu. Le tali suanga pa ia i le nei tae au i o au. Ua mātou wha manatu i le nei aso. E le ngata i lo walofa i le mawhaitau lia. A o lo wha maoni ua osa i lo mātou wala. E ala i le taulanga e tasi ai afe. Ua wha manatu mai pēa i a te mātou i aso umalava. Le tongi ola na e whaia. Ma le lawe ina o i mātou. A le saunia o i mātou mo le ola e whaavavau. Whamanuia lo wa inga ma le tati suanga le nei tae au. Ona o Yesu. Amene, ma amene. A taua o ina le whamanatunga. Ta o filesi o tātou talia whatasi whamanmole. Ua tui a pasta, so is tātou peso le whamanatunga whamanmole.
Awanga tu Keriso il satou. Ole mamafa leo le avenga na ia tau aveina. Pai maiolo na afu o peio ni alu toto. O ie te iloa ai le atu o le atua. Ma le mamafa ia Keriso. O le lave ina o ema. Eri e. Ao e uu le whaatusa o le tino ma le toto Keriso. Whai sautala i le atua. Whai sautala i le atua ma e whawhitai i le atua. Ua ui a Iesu ti ngā mo whaingata. O no le maua o le no le mana o e lave ina o. Ina ia maua ta ua. Lave ina lo taola. Mo sauni ta ua mo le ola e whaavau. Matou whaaftai ta mai le nei tai au. Matou sauni. Matou te talia. Le tino, o le toto, o e Keriso, le taulanga e tasi ai afe na e whaia mo i mata. Aua ne i whete na i o mātou langona, whapeo na whe musua i o Iutaia, i le le talitonu o le areto na umai mai le langi. E ia manino i o mātou lotu, talitonu i o mātou lotu, o lo tino, o lo toto, o le mātou wala lea i le ola e whaava.
Tātou talia ma le nganga whāloala. Kino ma le toto lo tātou ri. La atu le sunga le whaisiau, le whai pese, tā mai statu pese, e ona, le atu le statu teitai, nei tai au, ka ue wha uma atu, na whai walo whiima, nei tai au, na whalo au.
Yes, Lord. Ni ia oilo mato tua. Wat sao ne whangolongo la upu le taia. Tala yo mato talinga whale anganga. Se mato langona lau sau noe ale la auna le nei taia. Amnia lau auna la tula i mola upu le nei taia. Amnia la whawhonga anga lau nuu le nei taia. Ni ia oi mea uma mato te whaia. After tell Yesu we love you. Lau swafa Yesu. Tato alang fatasi amene. Asau pati mo Yesu atiri alana nalo. Ya, na alana mai nalo faftai. Thank you Jesus. Ya vi ele tole nei tai au fo nei as fo. Samo mo le masina no luo fo longa le tau sang. Ya vi ele toi mesisili we fa ya molo so ifu amlo matola. Atalo fato yo tato matua den mam. Ele li malo so ifu manuia. Taile tualan fa malo longa. Ya. Le tua e fa ya mesili mo tato. Afelo ya ono tofio le tua. So mai fa ngainga malo malo fa le tua. Atele la fa ngaluenga le tua mo to fa le tua. Tua asina sina. So ifu manuia le nei tai au fo. Ele li. Atele lo tato ainga te ingole kalesia. To ina mati akono. Asa sunga le fa lo tusi le tai au. So se tasi un fantato ma futa le nei tai au. Ata alfatu ma folofatu sof pelo Yesu Kristo. I ia le tua ma lo so ifua. Amni tele le tua lo finangalo le tai au. Sa ni fa fonga lo pole tua. Lunga penga te failangi pa velo yatu sof pelo Yesu. I ia le ifamni tele le tua lo fa fonga le nei tai au. Ata faila unga le nei tai au. E forfola le tua la taperina le sunga fa fengainga. Pastor Tupe Chenpiu. Ave sa pati mo Yesu. Ai lau ngana le taiao na tuna tu tunga ra fenga inga mal au usla to pesi na no fa tol tato fai lau ngana le taiao família le tolo fina ngalo le taiao so face amen amen. For you,
sing this song reflects our hearts. Mātou te whapea atu I le nei asu, aua nei a te I mātou. Whaonga ina, mo longa lua e so se nganga, so se tangata lo mātou whaonga ina. Mātou te whapea I fo le au auna I le au ngā, o le mea whainga luenga I lau au, whaafitai le nei tai au. Ia te oe lo lava vi inga, mātou te tau tino le nei tai au na o oe vi ia mai le vavau, o le whavavau, your glories remains forever. E o mai lea tupulanga, ma lea tupulanga, la tau te mata mata, ma ngā lulue, ma enjoy le mana o e Keriso whau le nei tai au, le mātou whalongo, tau so ina I mātou le savalinga o le nei tau sanga. Ia vi ia o Yesu e whavavau. Amen. Stato pati mo le atua le nei tai au. Ia mai se pati a whaamanuia le atua I le whaiwhi au malanga team. Ia whaafitai lava ia le li. Talo fai nai tina ia lo itu nga vale mo lo itu tau matau mo ia o lua ai se vivi ia le lua fa nau pe afa na nau mai au mata mo le fo mo ia to lua le au tafa le o tau matau mo le itu nga vale ia le li wa umana fa felo ia tu le fai fi au le nei tai au le sauninga E pa ia malmamalu le tātou sauninga nei. Lea wa mai atu le tātou whaamanatunga ma le tātou viinga. Leo tātou saune whaalongolongo I le fionga le atua. Te ina I tātou la mua le nei o le vai asa mua fo ina la sa mua o le nei masina ua sa vali lava le tausanga. Vavel tamo el tausanga ia fo ia tātou tamo ia vi ia le li o te fia fasoa ia te oe ia good morning dad and mom pa ia malu tātou ainga ia le li lo la fa tai mal fi au fa tau mal tus fa ngal ta mai te fa tau mai o le lual kon de tolom ta pe limba. Our Bible reading this morning is from the book of 2 Corinthians chapter 5 verses 11 to 21. O le tātou tus fai tau le nā o le lua le koronito lam ta upe lima. Fai upe suma tasi se ia o le lua sfulma le tasi. A fai ua maua lau tusi ia saunua mai amene. Toe saunua mai ua maua le tātou tusi amene. Ia ole a tātou fai tau whaatasi ai I fai upu le nā e se fulu ma le tasi I lona winga se fulu fai upu. Ia tātou fai tau ia ole nei ono ua mātou I loa le matau tia o le ali. O mātou pulu nau atuai I tangata. O sila fia I mātou e le atua. Lau tau foi wai loa I mātou I o tau loto fuateifo. Awale toe tau le leia I mātou wa I mātou I ata o tō. Awa mātou avatu I ata o tō se mea tō te mita ai ono I mātou. Ina ia I ata o tō o se mea I fai atu ai I e o mita I a le tino. A leo le loto. Wa ape a fai mātou te vālea, ono le atua lea. Pe a fai wa mātou wata mai, ono o tō lea. A wawa puru nau wina I mātou le alofo Keriso. O lo manatu whapea I mātou. A whaina maliu le to'atasi o le sui o tangata uma. O oti lava tangata uma. Na maliu foi o ia ono tangata uma. Ia leo sustai pea o e ola ia tei lato. A o ia o le na maliu ma toi tu mai o le sui o lato. O le nei. A matai nei ona pō na mātou le toi loa se tasi la le tino.
Ui lava na iloa I mātou keriso I la le tino. Ao le nei mātou te le to iloa. O le nei, a whaia ia keriso se tasi o le tangata fauia. O mawai mea tuai, whauta, o whawhawina mea uma. O mea uma foi mai le tuaia. O umona whalelea e ia o I tātou I le ate ia. Talu Yesu Keriso. O tuina mai fo ia te I mātou le ngā luenga o le lelenga. O le nei, sa ia Keriso le tua. O whalelea e ia le lalolangi I ate. Ua la tau ang sala ia te I la tau. O ia tuina mai fo ia te I mātou le upo le lelenga. Sa vali I mātou Keriso. Bewa ai o I mai le tua ia o tau I mātou. Mātou te ole atu. O sui mātou Keriso. Ia o tau le lei ma le tua. Pai ole e ia mangsan. O le sui o I tātou. Ina ia vei tātou ma mi o tonu le tua ia te ia. Amen. Whaamunia mai le tua le whaitawina o lana fiong pa ia. Ia vi ia le li. O te fia whaamalosi le nei tae au. O tātou o le au o tangata fau, po o tātou se toi whai le leile whainga o le tātou matua. O tātou o le au auna o le lelenga. O tātou o le au aunanga o le lelenga. Wa wala wina e whātuatua o e saili a Keriso le aunanga o le lelenga. We are called through faith as ambassadors of Christ to serve his ministry of reconciliation. We are carriers of the reconciliation. Hallelujah. Maile lava yaso male amatanga mele tausanga le nei. We were talking about faith and testing of our faith. Sa uma faufaua ia ile atua pe tātou te alua ia ile tulanga lea o le tātou whātuatua ma le tofitofoina o le tātou whātuatua. Lela wa tātou sa vavali na wa umau na launga ina ma whetalai le tua ia I tātou. Ia o te talitonu foi, o lea wa tātou sa vavali. O lea wa tātou test tātou o le tātou whātuatua. Masalo wa tu se si lo vai. Masalo wa whaia seisi se mea e tofitofoina ai lo loto. Po o mea fo ia I te tonu o le ainga, a o lea tua. Si la fia e lea tua mea uma. Hallelujah. Amen. Fai mai whawhea na tofoina lo tau whātuatua. That's how. Allowed. Whaatanga. Na iaile message na o whaitau ai foi. Fai mai. E whawhea na tupul tātou whātuatua. Se longa test. Hallelujah. E pe e whetoi te nai le tau noa ngā Paulo le tusio Roma lom tau pasifulu. O lo fai mai ai Paulo e tau tina le ngutu. Tali tonu le loto. E o mai ai la mea tonu. A e tau la mea tonu na o le whātuatua. Ai o mai I a Petelu. Ya Jakopo. Ai fe mai Jakopo. O e na iai lo whātuatua. A le tes lo whātuatua. E le tupu. Amen. When we have faith, it needs to be tested. Hallelujah. Elefete nga ila Paulo ma Jakopo. Pau ale mea, tau tino le ngutu. O mai le ola. Tali tonu le loto. O mai le amio tonu. Tau amio tonu wina I tātou. Fa mai le o le apostolo Jakopo. A whaia ia te oele mele na. Ele ato atoa. Pe ale yese ngā luenga I whai ai. Ele whapea whai lau tātou whaola ina. Na tātou o mai ai leo tātou whātua tua I lea tua tātou te lia Yesu. O na tātou o mai ai leo nofo. As king and queens. E pei tātou o tupu. Pei tātou o masiofo. E pei tātou o perenise. E pei tātou o princesse. E leo o tu iai se toftofonga. E leo o tu iai se me e loa ai o tātou o lau kerisiano. Hallelujah. Whaatanga ala tātou, we've been through a lot. Na test mai ai le tua. Maybe se tala ses.
Mei pisi ta mai mea, ai te leilo, la ili saunoanga le atua mo oe. La ia ili mele mana oe le atua mo tātou. Mei pi o ala tātou te saba vali e toi liliu. Amene. E tātou te le fefefe la ua matua wha loto te tele a tātou. Ina ia tātou, wha atua tua, ma tes tātou. Tala noa, tele tangata o tala noa ai, alfu alfu sipe, e la tau, lo wha toftu fonga na walu atu. Ai whai maile tala apostolo o Jakopo. Ia ato atoa. La mea tauna ato atoa, on sai. Amene. Toi kikia, pasi suenga. Ai toi feo le on sai. Whai mai ia ato atoa le ngā luenga le on sai. O ono. On sai. E iai si toftu fonga peina o le 5 minute. E iei nisi mea whaasama le tātou e umi. A o whinga ngalo le tua tātou te manuia, ai toi titia. O le mea manuia ai toi, o le toi whiwhai mea. Te le toi whiwhai Yesu. Pe wha pe fo te titia na sili lo Yesu lo. Ia, a uwatu. Ai a toa toa le ngā luenga le ona sai, ona whanau maila ia wa tupulu tātou whaatua tua i lesi level. Hallelujah. Praise the Lord. Ya o tofo ina oe. Ha? Le alte leo o tofo nga. O le alte leo tātou onsa. E me vea la tulfo ma. Ifa mai sa ue tui oe. Batu le nei. Se batu tui le ai. Tui lo e manuia. Toi titia o mai le tui. Ai sola halu la tui. Fefe le tui. E wha pena o mala tātou bea tofo ina. Toi titia o mai le wha alutanga po le manuia. Ai. Pala ai. E isi ata masani o tilo ilunga le Facebook fo ilea. Le tangata matua fefe le tui. Le tui au lai. O le mea manui ai. Ai fefe lo. Sola. Fiu watu. Pue mai. Ala ua mamoe. Amene. Lea na fai mai le la unga le tātou tama. O le whātua tua. Sisi ilunga le fua. Amen. Le foi mal tatu tinal verso le si lunga fa tu tau fa tu. Hallelujah. Alewa o mal taia o le nei o tatu tau ave le fe au o le lelenga. Amen. Tatu la le o tatu sa vali atu le samo mo tau sanga le tatu te o ma ave le fe au o le lelenga, the reconciliation. O le mea na whaia e le tua e ala luna alo Yesu Keriso le watu umai a tātou te o mawhai. O le whaau le leinga o tātou le lei ai. O le whaau le leinga o tātou whātua tua ai, o tātou umai whapenei ana le ai le atua, ana le ai Yesu, le maseso tātou le nofo inei. Te au tātou umai fual whalisa. Tofu a tātou ma le mea sa e whasanga mo whasanga iai, to inga o langa ni tātou o lai. Ana le ai le atua fai mai tala isi, ana le ai le atua, o lewa na oti. Ai o le whaau o le alofa tunoa, wa lai o na tātou whapēnei, lea wa tātou ofu lelei, lea wa tātou au lelei, lea wa tātou malolosi, lea wa tātou whapēnei, e le o le tangata, o le atua. Hallelujah. Praise the Lord. Fai mai lan fai upas furma le fitu, furma le valu. O mea o mafoi mai le atua ia, wa uma o na whaaleleia ia o i tātou ia te talu Yesu Keriso. Wa tuuina mai foi ia te i mātou le ngā luenga o le lelenga, o le nei sa ia Keriso le atua, wa whaaleleia ia le lalolangi ia te ia. Wa le ta ua a lātou wanga sala ia te i lātou. Wa le tuuina mai foi i mātou le upu o le lelenga. We are good, we are all right, we are right with God, ona o le atua lava. Na whamatala le mea na whaia Yesu, ina ua maliu Yesu, mawhoa ilona o le whiau o le leinga, mō tātou whamai ua le o le tangata le mamalu o le atua, sau Yesu whaalatalaitaina i tātou, ua whaolaina, ua au mai le angang pa ia, lea la ua tilo le apostolo, whamai, ana le ai Yesu, te le whapēnei. Hallelujah.
Whamaila la apostolo, le whiau le na, o le fia whailoa atu, wa ia te ima tau le whiau le na, ole le lenga. Na whaia Keriso. O apostolo leo Paulo, i le whea ngai ngatua, i le whena la ungal tātou tina le vai aso, le tautalangia le tūlafono, le ngā luenga le tūlafono, ma le ngā luenga le anganga pa ia. Amene. Tai mai ama sa vali mai sau Paulo alu fai saulo ngalue le kale sia yutaya alu ngalue lai lon manatu le tula fono na fai tau. Amene. Ai le loa ina ua alu lang na malanga fo ile na alu fasioti lau Cristiano na alu tamaseko ai tai ai le nganga o le tua o inana liuai. O inana na iloa ai e ese a le ola ma le upu lai le tusi ese le mea i le anganga o le tua. Fai maila ia o le tusi e a le tusi e fasioti a o le anganga e faola. Hallelujah. O le tulafono no o mai le oti. O le tulafono a tātou te soli loa. No one's above the law. Ai sau Yesu le alofa tu noa ina ua tātou se sefa mai Yesu wha palipale. Tu ia i lewa noa. Tu iai fa mole mole. Wa mole tatu vanoa ile mea wa fire Yesu. Hallelujah. Letter kills, but the Spirit gives life. Hallelujah. Ole fe aula na le tu mala apostolo le tu se lot fa sala a wa tu le fe aula lo fa tu no na fire Yesu le wa liu e fia mole e fia tala e fia o atu tanga te uma le mea wa fire e le tu yo la tu so fu mo la tu wola. Hallelujah. Praise the Lord. Mai Paulo me voi le o au fa na u le so valu ya ole yutaya ole matua farisei o le tangata tu la fondo. Ai petai ino wa yai Keriso ya te whamai leo whatau waa mea uma. O se wa ya Keriso wa fau. It's no longer the law. Now it's the Spirit of Christ. Amen. Mana ia yo le tala dade masani o na whai fo i tātou lotu. E wha malama ina ai. O le tātou lotu e le wha tu la fono ina mea. A wai to e lavelavea uma ya tātou tu la fono. Amen. E fiula at le alofa tau fa yatu. Law, no one's above the law. Hallelujah. Me valenta tai me tato tu la fono fasino ala ya Yesu. Na be na fasino tu fasino le alofa tu noa. Fasino le alofa tu noa tai me fengeng tu ai tai me tu la fono. Se yo mai no umaliu Yesu fa mai o le alofa tu noa le na. Praise the Lord. Hallelujah. E la te me manatu e foi tatou. Oh. Ana fa pe ma tua fa tu la fono me al tatou lotu. E te fiwa te fa mai te au se me abatu te le abatu. Te longa e pasi o tu la fono. Amen. Ai vala au mai o te batu se me abatu se me al tatou lotu. O le tu la fono no. Sa mai lau tupe. Sa mai lau mela. O le alofa tu noa. Si alofa iai. Mativa si ainga. Ele ai ani mesi ainga. O le alofa tu noa. O tatu fa penei. O le ngaluenga le alofa tu noa. E matala il tu la fono. Hallelujah. Praise the Lord. Mana ya lawa. E wala wufa longo mo malama. O e tatu lotu ele fa tu la fono ina. Amen. Ana fa tu la fono mel tatu lotu. E te la amai lo tonu molo pulo. Pingi o fa fo lau. Kiako. A o le ngonga le on ngalwenga le loftu le saulo tonu saulo o mai fatale noa e te lo salma to lotu na sau molo pulo ton e ngalwenga le lofatu noa ngalwenga le lenga la tau avela apostolo la fi fa ilo mai na fire Yesu le meleleia now I have to do something good for others ma to te fi fa ilo atu le mele. Hallelujah. Praise the Lord. Ma nai ole la unga le vai aso le tatou te iloa ai au tatou te fiola le tu la fono. Amen. Ai nei il sapatia Israel. Esa Israel. Ese tatou. O tatou o le alofa tu noa.
ina o maliu Yesu tātou mai whaamanatu le sa Sunday o le asa fou tātou te le o whaamanatu le sto nai. Amen, which is o le mea na tupu o le whenga tuai, lai. Ai na saulo Yesu, muta, whamai o le mea uma na whaatali ia Yesu, toso ia Yesu, e whaasino mea uma ia Yesu. Hallelujah. Praise the Lord. So o tātou la, o au nao lea, o le whenga fou. Praise the Lord. Lord konito tolus pai pai ona pai mana mai tātou o au nao le whenga fou, tātou te le toe. Au leo te ina tātou e le nganga o le tua. Say amen. O ai e mana o te ina le nganga o le tua o tātou, ai sa o tātou talia Yesu, o inana mai e Yesu na lofa tunu o le tātou te olai. Hallelujah. Praise the Lord. Amen. Fiu e vili le o tusi yo sala ia e sala mai lungo le meole. Tata te le loa o ta sala mai le wala o so lungo al paslei. Ia le se o tusi mo tusi ia fatu. La le mena la ina le atol tau sanga o le masina o fai lol tau sana o so ta vale i. Wo fiu te tusi complain. O sa lol mele fatu te tusi ia. Fai mai le te tongi lau sala. Faksole. E fiu e fa mala matu le mea. Amen. Ana ole lo fatuno e te whaamatala atu loa malama o e sao. Sa te tau na masina o wha la wilo al mele sa na o solta avale. Au o fiu te tau whelo complain. Hallelujah. Ole se senga ole tu la fono. Ma le lo fatuno. Amen. E te tufo lo no i se vai al fai au te ilo me te ole lo fatuno. E te saufa mai kuli salenga le loftu no lele au mai man tual tala foi le fa mai le tala le tanga tele matai ben matai kipi la unga fa mai matai se fa mole o le au ona tu mai se si taimi se ita pue se eli se fa pena ona ngalua ina masale o tau sanga le wa fu lele ana le ai le loftu no ka ilo beska ko Amen. Langa foi lena ono sai le lo fatu noa. Sei o le te mi tātou te. Matuai lo le lei ai. Amen. So oe lama. O le au na le whenga fau. So ia tātou te fi au na le whenga tuai. Amen. Vivi ia ma. Tali tonu le ngang pa ia te ual fo te vivi mai o le sipito. Talo fai wa sai e tu la fono. Amen. Wa sai tia le tu la fono. A lea wa tātou iai wa tātou sauloto. Ona o Yesu wa ia te i tātou. Hallelujah. Mena le lofa le tu wa ia tātou. E tu mai le lofa e filinga ana le lofa na le tua. E le maua e tātou le ola le. Le masani whamatale au whai upu fo i le i Ross. E mo beto whamatala nei, le lofa fo leo le tua le tama matina. Ia o le akape, po le akape. O le lofa o le tua so stasi a wau whapea lava na lofa mai le tua le langi wai au mai elo nata. Ai se tasi whatu tua, o ai. Lai min so se tasi. Ia, ma le se fo ia lofa na ta o le filia. O iso le male le ia kakale me ili. Filia lo no wingo le brotherly love. Tatu te whaia mea tatu. Ainga le nei, we have the brotherly love. Sisters. Le whailana ye sisters ia na ye ana po, e peto la tuana po. Ma nei o lo ta watu ia sisters la e whaamanatu mai le soifua tina. Yama. Ia. Call them sisters. Yama. Iso le. Te le tali tonu wa e fit se fulu. Toi wha popo se si o fit se fulu. Hallelujah. Fa mai lona la apostolo le fai upos furman jas. Ole nei. Ono ua mātou i loa le matau tia o le tua. O le matau tia lo whamatala i the glory. Le mamalu. Le matau tia o le tua. Mai paulo. O le matau tia leo le tua. Ua wheliwe ina ia. O te le i whapene i mua.
O te le itama le lei mua. E mo ia no o walu. Ile sawa ina o le kalesia i lo ua manatu lai le lei. Ai ina ua o maua Keriso. Wala pisi mo lo manatu le na. Ina ua o maua Yesu malona ngang pa ia. Amen. Fai tau le o loko nitum ta abasrumba le lua. Famai o mea ia no ai e le ma tauina. E tele mea na ba ai ina ua iei le anganga. Mea lana na o iei le tui. Na o iei le toftufonga. Mai le atua. Ai kangi eku mai le atua. Oh, well. Lava lo fatu noa. My praise is sufficient. Well, lava le lo fatu noa. Amen. Hallelujah. O le mea le wha matala i le lenga le tautala i le apostolo. O le ola ua suia. O le ola ua wha penaona. Pa iai le atua. O te mana tua au tau sangana o talia Yesu la au tala ititi tasiva valuono. Ese ale teimi o le lotu. Ese le teimi ua o langona le atua i lo uola. Ana o le langona Yesu ma le mea whaia lo uola. Wa lewa no ta alu ese. E moni ai ta te alua ma alu le savalinga le tofo ina. Ai lai tu maua. Amen. Ana whapea na o le ilo Yesu ai le langona le mana o le angang pa ia. Wa lewa le ai. Praise the Lord. O le si mea ili fai upu le sunuma le lua. O le ngā luenga o le lelenga. Wa fai le soifua o lau apostolo. Famaile o la apostolo. Wa approve le atua. Wa sila fia mātou o le atua. Our reconciliation, our reconcile is approved by God. Aisea, ona o le mea na fai a Yesu. Lewa o maia i nātou. O lo lātou le lenga la fai mai wa. Talia ele atua. Ua tali tonu ia ele atua. Amene. O le tātou wha o laina fo i male suia i tātou. Tali tonu le atua ia tātou. Langa leo tātou talia le angang pa ia. Leo tātou wola ia Yesu. Amen. Praise the Lord. Lesi mea le ana whamele apostolo. O wa aile matau tia o le atua. Wa whaia ia tea. Wa whaia ia i mātou. We are the displayers. O mātou lea e whailoa ai le mana o le atua. O mātou lea ilo ai le mamalu o le atua. O mātou lea wa whailoa mai ai le matau tia o le atua. Hallelujah. Mana tua wa ifo me alofa le angang pa ia ua wha upenga inai. Wa wa ai le wha malolo mai. Wa wa ai le power. Wa wa ai le matau tia. Wa wa ai mea uma wa whaia le atua. We are the displayers of this gospel. Hallelujah. O le ata lea le whai ata le atua ia i tātou. O le ata o le tātou tama. O te tilo iai le ngalue le atua fo ia te ia. O aso la i mātou se tala i whai mai dad. Kwa ukan kongo ia. Pe whai mai ia dad kau le kui. Rangaka ka le kui. Because I trust. E le i whai mai. Mole whai loa o le mana o le atua le tangata. Lea lau tātou ai el teimin le ilo na ngase. E loa ai le mana o le atua. Tau oti tu ai. Loa le mana o le atua. Tau oti. Tu ai. Tātou whtangisi. Ala tu ai a. E whiwa omi atu i lalo. Ala tu ai a. Display the power of God. Hallelujah. E ese le mea wa display. Ese le mea le display. Ma o le sita mina e whatau se wila alo wa fine. No tiltilo la ile me fo ile mai ile fale me sai pepa fo mai tiltilo ma nei o le wila. Nice. Fia tau fa se lautala. Ma o lo le fa tau. Ma o atu o lo ma fa we by the one has this blade. Kia le fa ka sa o mele wila wa o manga fa pipi. Wa o ma fa pipi ba fa pipi le ave toy al ti ai lunga. Fai atu, te mana o le mai atali atu, ai tostoso mal tin pusa. O la mer fai tin pusa, e te alo e fa pipi.
E te alu e wha ian ngai oinga. E te alu vili vili whao. E wha sao me uma. Ale mena display. Kwa esea. Amene. O le tatou soifua voi. Po le ale matau tia o le tangata e display atu. Te ilonga e te alu malautin pusa se itulo. Tatala la wila. A mai fa vaunati. Fa pipi. Fa pipi pau. Ona e oso le ilunga ti that's yours. Hallelujah. Amen. O le ngā nuenga le ngā lau tilo tangata le leo apostol. Oh, tangata lea sa fasio tangata. O le tangata leo le matau tia. O mena na whaia. A leo tatou tilo tu I sole. Te loa ia mose. Whamei o le tangata sa fasio ti tangata. Ai ina ua iai le atua mataitai. Pe iai leo se tangata matau tia. Pe le se tangata leanga o tangata fo ilea fasi tangata. Ele va pe vole he's a make man. O tangata anga malu. File mu whamei le atua la fasio ti no. Ai mose. Tama tua. Ia la tatou mai fo ia fa pe tatou mea. Fa pe mai nele nu ulai o wa hale. Ai alofa mai. Tatou o a tatou leo. Ia awole vea I matou. Ia pe ole mea le na tilo ia ile le wa faya le tua ia tatou. Wa ana le ai le o le tua ia te tatou. Ka koke leva ai se ngata fa pe le foi tu watu. Amen. Se fai fe au oti mama au tafa matua le ulu. Amen. Ia I foi temi o te tua I lo vai. Ia le li e tu fota vai o te malama. Praise the Lord. Awa ia me fa tanga I le tua. Fa poto I ta ua. Fa mai le au vale I le tua. Ai amatu poto no oto. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Maloti tia. Wai pa walu Samoa. Hallelujah. So tatola, we are these players. Oka pese today Pastor Miriam. Olo vinga. Te fa longo tu tamaiti matanga tafia mau ale leo pastor. Amen. Te fiu te sau te le mo te longa te sau te ale. A o lo leo, a o milama lo leo, fa solo mai pese. Se ia o le temi. E pe fo le mele we la apostol. Amen. Hallelujah. Ele tu fu ala finga luenga ele tu fu fo. Le umil temi. Au na ile tua, ma fa poto mai ile tua. Hallelujah. Ol mela le ol tangata e tofo ina. Pe o Paulo ma e popula. Ele malama le na e tau o le popula ina o va ai a Keriso, fa mai atu tulo pongsa atu tulo le Yesu pula. O ai le fa pula o Yesu. Mai lau Yesu val au Yesu pongsa pula mai malama ke le yol pongsa la fia mana o miele pula mal mamla mal fe au lan la. O le fia moli la o apostolo. O le foi fia moli tatou o le ne Yesu. Tatou tala I pele fe au le lengo le mea wa faya le tua lo soifua wa faya te au tala I atu le melele wa faya le tua ia tatou. Se ia se liu lo no loto I le tua. Au ia il fa malo longa le tua se au tala il fa malo longa Yesu lo soifua. Amen. Afa pe le lima tala na o lai tala le lima tala lua va ya so o la mai ai le o la ma soifua pe. O aina fai mai le ele o ya te imato o le tua na ya imato le um fai mato sabali. Hallelujah. Praise the Lord. You know what? We are the ambassadors of Christ. O tātou o sa vali o Keriso. O tātou o moli mau o Keriso. O tātou o sui o Keriso. A fai wa fai Yesu ia I tātou. Ono tātou o tangata e aluama. A ole mea ia. La ia le misiona le atu e sostasi. Na tātou wha o laina loa ma wa tātou talia Yesu ma tātou wha atu o tu. O tātou misiona lea. O tātou
o sa vali ke riso o tātou wala va o ke riso o tātou e whai loa tu ele mana o le tua. Hallelujah. Mana tu wala aso. Na pasio tamaya Mikael aso lai pina o ye whenga luenga le ainga. Ai a pese Mikael lumo leli. E pese a o mātou la ia tā whawhau fo ilea. E te ia wa maile tu matuma avese mea ala pese leli ai whai ele tua. Eila si uso za ile aso vai aso la te lopo o amal tamalo peti. Sa whainga luenga le whalifalaua fo ilea. E peo I e whailoa le tua, matali le manao. O I whailoa le pupula le tua ia te tātou. When we have nothing. Praise the Lord. Wo oli ya mo aka mo fai so ya Miriam, Pastor Miriam. Kwa ile leia sa me ai. Langa o leo te fa longo le talanta to mai ya te mama luas futala. Au fa longo tu la lewa mata le kukainga o le pisupo. Ya o le pisupo saimini pisupo. No vili atu le ana nafio fai atu ye o lala ukuka na fai mai. Mai I'm hungry. Au te leo fia ai me ai fale. Te fia ai la me ai le. Ha pe sa o la yo tangata le o me ai o tino o la ya o me ai o le nganga. Amen. Fatu pasa tele il pisupo le office almo aves pisupo. Fa fetai ya tofa. Ua ai pisupo so. Ua tau mafes kuka se ese le me fa pula ele tu le kuka. Amen. Awa ile se tanga kuka le la te fai atu il ma office. Ya es la mai o se paper chips. Ia ona I me ai tameti fo I o le youth ia mato atu sengi mai mato ai. E fa pula ele tua. Le malama. O e tau avel tala lelei. O e iaile ngaruenga o lelelenga. Amen. Te no fo ane lei taimi tava ai le taunga tā. Whainga tā o mea uma. Ai tātou te liliu loi leli. Kame ti tilo loi leli. Waiva ai le mamalu, mai le mamalu. Waiva ai atu le matau tia, ile matau tia. Waiva ai atu le mea o le mawhaia. O le mea sa le atoa o mawhaia. Amen. O le whaafitai na, o le advantages na tātou o lea I leli. Hallelujah. Praise the Lord. Oh, sorry. Koe kolu ka kola pepa. Ole fai upu. Awai le to e tau le lia mātou e mātou. Ya te otou. Au o mātou watu se mea ya te otou. Tau te mita ai. Ono I mātou. Ine ya te otou se mea e whai atu ai. Ie o mita I la le tino. Ai le o le loto. Kapitala I la positolo me o le mita I le li. Ole le mele ole fa le anga ina tatu for ya even myself tatu tangata u fa anga ina le mana ole tua tatu te manatu e tau le le ai tatu te manatu ole vi inga sau ya tatu e manatu al tangata it is me e ye te me fa anga ina il tangata fa mai le paulo e to tau anga ina fo I matou tau le matou ele tau le lea mātou e I mātou alai tau le lea mātou ke riso. Amen. E ei te me te mafau lea o mai o te tala no atu I mea na u learninga mai I le mātou savalinga mai le au auna I langwanenga le atua. Po le ale mānai o sata me whai la aso. Ai ese el poto le atua. Po le ale mānai o an mātou ngā lume le whi pese. Faile koa te lea pe fit sultangata sa ilunga inei. Hoisi mea le lotu faima le lei. O te lea te whaalongo ya dedo. Whaafitai mea tia. Ai esela na talan fai te le whaafitai ne te ube mimita. A alona lotu. Ia tupu. E whape na foi la apostolo. E leo manatu I vi inga mai tangata. Po le whape na ana tau le lea mai tangata. Lai wha moe le tu. Which is et tau. Fai mai le tala le tusi, e te tau le whaafitai, e te tau le whaafitai le tangata.
Ai a le whawhitai la se kilo le loto. Amene. Sa o mawhauwhau I le matatu taringa malo. Walu nei whapesa tauna o wala au atu ia il whailau tusi marsunga alio. Se e to whawhitai atu. Awa walu ape whamamalama ele tule mea. Wa maton tatou matutua. Pele tau whawhitai mai se sil tatou au ranga o tatou lo o le tua lai whai ai. O aia sili atu o le tua na te whamanuia mai. I lo tala le tangata o le sempe pelo ia tangata. Ma lo le au na lau sunga. Te vai atu I lo pisi. Te vai atu tele. Talo sia o sau loto. O le vi inga o le tua. Hallelujah. Te loa na wha malo loa I Yesu le tangata fo I le tolsu walu tausanga o mai. Latua Yesu kiltilo la ta oto I o le wha paolonga. Whailo Yesu sole. O minga mai. Ke fia malo lo. Mai le se se vea. Ya sa fo se se mo aku le se mamao le mea. Mai se kulunga alu. Ya la walu o fasili fo ia le ya uta ia malau. La mea wai kua ilunga la sama e alu. Ai whai mai le tala le tangata lea. Na mai. O le tangata na whai mai a te au tutu ilunga o watu. Wa whiu la sua Yesu. Whai mai wa savali le mu ese Yesu. Amene. O mana whai e Yesu le wawenga. O mana whai e Yesu le metele. Ai savali ese Yesu. Praise the Lord. A tatou manuia. A fai wa manuia tatou le wala uina. Iei foi se mele lei wata faia. Alo lafi. E foi lawa onga na o maya o le mele o le launga. Ele ang poni pe alo launga. Ai ang pongi pe amal launga. A wai fa manuia le atua I le launga. Alal me fai. E alu e ang poni pe a uma ape o nei ang pong tai au. O le tautu unga I lio lalo. Lafi. Alu e lafi ia Yesu. Amene. Tango lolo le tua tu umose le vai mai vai le papa fo le mo te fa lafi o te fa lilo ia te oe. Ele mamalu o le tua. Amene. O I fo la tatou te iloa. Awane ia tai tatou a o le tua. Lena pe pese la foi pese nei. Awane ia tai matou le tua awane tai matou. Hallelujah. Ma Yesu tangata fai atu o ele le mai Yesu no. Ele ai se tase le leina o le atua. Praise the Lord. Wa fia tupu tatou wala wina wa fia tu tatou I sesi level. Ale mea lea em fia sila ma Yesu. Awane ia te I matou. A olovi inga. Amene. Le loto le whape fo awane ia te I matou. A olovi inga. Ya. Amene. Po le ave fo ele vi inga ya Yesu. Ai fo le temi fa me Yesu feta vi inga. Ala ua kapunga aku ko pu e me vi inga. Oh, ya vi ia ole hu ya. We me foi le fa ma wala lo ina tatou te lo la fionga le tua tatou au na ma le loto fa ma wala fa me le fio ile tu mal tangata fa pena. Amen. Praise the Lord. Yeah, a tofia tua le drama team. Okay. Au lo le tua. La sunga tai tai. O a ua te tau na tu lumba. O a ua te tau I le melea. O a ulea. No me again. Let God be glorified. His name be glorified. O mea umai fo'i le tua. Amen. Mela lea. Wata fiu la aso fatel tas faftai el toin. Ta ulo ne au faftai mete. Ka fia ya ka la fia ya. Amen. Ama fo ya le angal mea. Tatemana tatele mana o tilo men fai message ala. Ai alelei tatemana o ati ai. Wo fai la le melo la unga. Wo fai ya la utala. Ole atua le wa word presenting. Alelei vi ia le atua. Alelei pule le atua loto tangata le alu mana. E ke laku la malau message foi le mo kwa le palelei. A ole atua la pingi le loto tangata te vai atu fia tangata.
Lai la ngona le upo le tua. O le mea nai lo ailo se mea ta ua, o le mea le nganga o le tua, le wha ngā al tangata. As I stand here this morning, o le wha ngā o le tua. Hallelujah. Whamai Yesu, o kou iau au. A oma kou whai se mea. Ko i whale o tō au na lea o ngā. O malonga, whai tātou talinga malo. Whawhetai ese le mātutu o le tātou leadership. I lei po pole. Fia la tau. O e na au auna. O e ngā lulue. Pe whai atu se tala pele ai. Lai fia la tau. Ai se au mātutu o tātou. I le le. Hallelujah. Praise the Lord. Bele e whamai whio a ile atua mal tangata ya. E loto wha mau lalo. Praise the Lord. Mena lea. Ia ua papole le tātou. Le tau le tātou se me tātou te whaia. Never me vela apostol. Ato e vivi fo e mātou. Ato e tau le lei fo e mātou. Le ai. O le atua lea ua purvinga e mātou le whaiva lea. O ia le nā. O ia na e ou ia le viinga. O ia na e te tau ia le whaafutai. O ia na e te tau ia le whaamanu. Hallelujah. Praise the Lord. Amai la apostolo o le mita. Nai kau tala whali pia upuna. Wakse me ko ke mika. E whamai le mua le koronito le mta upue. Mua whau pa tōtu suma tas. Whamai o le mele umon tusi. La tusi o le tusi. Fo la Isaia. Sorry, tusi Jeremia. Jeremia iwa whau po lusu tolu lusu wha. Se whai tau wha pasta. Oh, e va vela huso. Iva la. Lufu tolu, lufu fa. Ia metamita. O ia ile. O wailo. Mo wailoa o lavo Iova. O le whaia le alofa. Ma le whamasinonga. Ma le ame o tonu le laulangi. A wao mea ia o te fia ai. Lo fetala I mai ai Iova. E koe mimita la apostolo. Sesi mea whai mai e la upu tusia. Dai whai mai e le tusi le momor. Koronito le mta upu momor. Whai mai lau tusi mai o. O le ua mita. E mita o ia ile li. Te tusi whele la apostolo le kalatia e ono su tolu. Tau lava le meu te mita ai. Le aise si mea na o le sa tauro ke riso. Wola ai. Amen. Praise the Lord. Ese le ma neia fo ele tuuina ai tātou se loto wha maulalo. A wata manuia te wha maulalo. Le ale mewa iai. Ola se o langa fo ile silio na loto maulalo. E wha pia tātou te mita. Ana le ai Yesu. Ke le mwhaia. Ana le ai Yesu ele whaino tu watu inei. Ana le ai Yesu ele whaino tautala. O te mita ile mana nena. O le mana o le toi tu. O mawhaio na whatu inai. Mea uma. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Pena whai atu. O le mana ia le tala la apostolo. O le whi au nea le leinga. Le mātou te tutu atu ai. O mātou loa ai le loto wha maulalo. O mātou loa moli atu e le oi mātou. A o le tua wai a te I mātou. O mātou te avatu la sa mea. Tau te mita ai. Tau te tali atu ai. Tangata lai le tino. Ai le o le loto. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Ya o tātou mita le na. Tātou te mita I le li. Pei fui o lātou o le tau ave. Le whi au o le leinga. Pei fui o tātou le tātou te mai. Tātou te tau ave le mea le lei. Wa whaia le atua. Ma tau watu le mea le lei. Wa whaia le atua. E ala ia Yesu. O le whi au o le leinga. Hallelujah. Yes. Whamai wa le lei tātou ma le atua. Ona o Yesu. E ma whai fwoi na wha apea atu. Ma whai o na wha le leia le stangata ma le atua. Ona o tātou o le tau ave le whi au o le leinga. Amene, tātou te tau watu le mea wa whaia Yesu, wa suia I mātou, te tau watu le whaaratanga ia te oe, sui oe, whaasanga I le atua. Wa ai whaasanga I le atua, e liua oe, a whaasanga I le atua, wa suia. Wa iai le ola suia.
Hallelujah. Amen. O le au o le leinga na fai a Yesu. Lewa o mai a tāua. Tātou te o fai. Lewa a matal whisipi. Lewa a matal tausanga le lei. Tātou te sava vali la lewa ta moa le tausanga. This is the second month o le tausanga. Tātou te wha malolosi ai lang o le ia i tātou le ngā luenga. O le ia i tātou le whinga ngalo. O le ia i tātou le manao ke riso. Tātou te wha au le mea na sauai. Wa whaia ia i tātou. Tātou te whaia fo'i i le lalolangi. Tātou te whaia fo'i le tangata lo mamao. Ma le atua. Amene. Maila, wa le lei tātou ma ke riso. O le mea fo'i lea. Tātou e whaile ngā luenga le leinga. Ina ia le lei leisi tangata ma ke riso. Amen. Mai o mātou le watu ina mai ai le whinga ngalo le atua. Le whinga ngalo le leinga mātou te whaia. Hallelujah. Praise the Lord. Whai mai whai upumuli muli, ua whai maangasala le amiotonu. Po ua whai maangasala Yesu. O Yesu ua whai maangasala. Ina ia ta'ua amiotonu, ina i tātou. Amen. We stand for each other. E whai taimi tātou te tūai mo le tangata ua paula no lotu. Tātou te tūai mo lesi tangata lotu. Tātou te tatalo mo lesi tangata. Ina ia whaasau ina lona loto. Ina ia mawhai ana kou sru le mea laua sru ai na ainga. Tātou te le tusi ai po o ai o tātou wha le tonu po o sa say ai. This is our church. This is our family. We need to pray for each other so we may go through. E mea whaingata ia. E le aia se tātou o le ato atoa pea. E le aisa ai ngai matua malo si pea. We need each other. Tātou te mana o mia, tātou umal te whatalu taloa. Hallelujah. E ai lalo te mea te latua e ta otoma e tū. Wa soi tū langa i lesi tangata. O le whinga ngalo le atua ina ia. Sefe mai le tangata le na. E ia tangata whaingata matalo no mai sefe au whatu. Tū ai pe ina. Oti ai pe ina. Toi titi a ola mai lau tamalina. Amen. Ai ala tangata foi lea le te tatalo ai. E umina tatalo. Al finga ngalo le tu tatalo ai pea. Toi titi ati ai fa toi titi a masalo toi titi a. On sa. Ya to le ngal we ngal on sa. Amen. Praise the Lord. E te foi le e se le o le mele o lo tama il tangata la wa ile mafatia. Talatu tatu ai fo ilona mafatianga. Ai lo le mele le mafatia lo va ya wala elena. Walo fa. Wa. Ai. Amen. Yang o tātou fa mai tātou te le fa sala e tātou te lavea. O le ngal wenga la lavea. E tate o te le mele tau no tau tia. E tu ai nai le mele tau tu ai nai. Aisa ya ola le tangata. Fa pena foi la Yesu ele ma Yesu ya tātou. Ele i popole Yesu o ia o le atua. Na tūlon mamalu le langi, a fio mai le lalolangi, sau e soi fua po i tātou, ele i mala Yesu le tala le lei, o le lengo i tātou, na sau oti mamaliu mo tāua. Amene. A fai ele i ma Yesu mo tātou, ni whapena fo i tātou, o na tātou, alo lo fatu fo i isi uso, mai o whapea wo alofa mai Yesu, ma fo i meloni, whapea fo i tātou, ia tātou alofa atu, ma tuina atu i tātou, e sui eisi tangata to tele. Amen, mua le yoane lom tāu, mua na whapea tonu sumo le ono. A whai wa whaia Yesu, ia i tātou, ia whapea na fo ina tātou whaia. Hallelujah. Praise the Lord. Te tonu le nei taia, wa i tātou le loto leo whapea ifu, le atua, o le ala o me ufai. Eleza umana. Eleza upoto. Awa manuia o te whape atu. It is for you. The glory is for you. O le mamalu malivi inga ia te oe. Na nā au. Nā tia au le mamalu o lou. Le papa. Mawai vai o le papa o lou o lofa. Amene. Ai ai me le lei wa whaia ele tua ia i tātou. Wei foi whaafonga ele nei taia o mai mo mai. E tātou te o le mea sili atu. Pe a tātou loa o le tua na tātou wolai.
O le atua ua tātou manui ai. O le atua ua tātou whapene. O le whiau o le lelenga o le lei ai tātou. Ua tātou manuia ona o le atua. Hallelujah. Ma naia ia o le tala lea o Yesu o le amia tonu o le atua. Po o Yesu o le poto o le atua. Tau tala ia ili tusi nai mo morko nuitam tau mo mai o Yesu o le poto o le atua. O le amia tonu voli na le atua. Ai wa sau le amia tonu na alu fai maanga sala. Ina ia sefe maili tangata le la. Amen. O le ola ua fwai. The giving life. O le au fo na mo tātou. Tia fwai il tātou fo i ola. Mo le si tangata. Tatalo. Angaponi. Ale fi ai anu ai po isana mea ai. Ma ai. Vili ai. Awa wofel te mina wa mama fo fo maule sang. Ea da fo il tātou pe pisi tele. Sa vili atu ile tangata. Sa mo ai tu ile tangata tātou son. But this is the time. Ile kale sia tu tu fa tasi ai. Ma tātou watia. Amen. We are moving forward. We never know. Less is full sanga pe. O le altu lang wal tātou lotu pe. Wa tumu le lei fale. Pa e fai le tātou tiute. O le whiau le leinga. O ai wa mamao fa alata mai. O ai wa le fiesau. On sa ai. O ai wa ita mai. Tu wai. Hallelujah. Praise the Lord. We stand for each other. Hallelujah. Yeah. Yele atua. Malita fe pesi tua tu tātou tama. Mo le tai au. O le whiau o le leinga o ia tāua. Fai tau tātou. E fai tau o e tangata. Fai tau tātou o tangata. Ane te lele whiau o nei tai au. Mai o tātou sa valia a Keriso. Langa o tangata e le fia e whai tau tusi. E fia e whai tau tangata. Me foi le a taleanga. E le pengo fia la taleanga. Nanga foi le fai taua. A whananau me la ta whanau. Fai taua toi ma la ta whanau lo taleanga. E a fai la e le leile fai tau ngā oe. O fea le mea ta te alu ia. E fai tau ina tātou. E le se Yesu fatoa tāla i nei. Yesu o levang tāla. Fena i noi Yesu lala. Ambassadors tātou. O
sa vali I tātou. O tātou I loa ai Iesu. Langa na sau Iesu whanau. Ina ia whanau Ai mai lea. E leo le toto lo ta tamā po lo ta tina. E leo le loto lo ta tamā po lo ta tina. E leo le manako lo ta tamā po lo ta tina. Al manako le atua le ta whanau. Mai ai lo ta whanau. Ia I loa ai whanau mai o Keriso. O le oti fo I o Iesu. Na fasioti whaatasi ei tāu. O Iesu lana o timo. E na fasioti voile. Tātou na tātou oti ona o le mariwa Iesu. E na ala na tātou oti le mariu leo Iesu. So that we can live an eternal life. Ina ia tātou wola langa o Iesu na mariu. Awa fiu le oti e tā ofi Iesu. Toi ola Iesu. Tangata umala o sa vali a Iesu. Na whaafānau mai a Iesu. Le whānau no fo. Na maliu Iesu. Malato woti ai le maliu o Iesu. Ua toi tu Iesu. Ea fo ila ua. Tato ola ina le meta o le eternal life. O le ola nai leo lai nei ola I laki. A ua whaatanga e le atua le ola nai ola I tangata na muri a Iesu. I le lalo laki. Because of the resurrection of Jesus. He died for us so that we can live a resurrected life. Ina ia tātou ola I le ola. O te tu, me lalna. Fiule mai o omi oi. Alanga e ola toi tūne. Fiule ita e whaaleanga oi. E whaamango fia me tango whaamangalo tawata. Nanga le ola lea ua whaia e lea tua mua. O le ola e lea ola ina le laula. Nau le langi e ola. Au whaatanga e lea tua e ola ina tangata. O le sa vali a Iesu. Nau le tātou whio lala I nei ma tātou whaasanga I ti ngā le laula. A lea tātou te iloa o lal mea ta o le ola e whaavau. I le lala. O wingo le tala, se nei, toi whaasao nani. Se nani, toi whaasao taeau. Tangata lau te leo la ina le ola e whaavau. A se ngaru se a yale o ke ya o se. O tangata o le ola e whaavau. Even though we are living in this world and we make mistakes, correction is with us. Nanga le ola e whaavau. O le ola e toi au mai a tātou. Mai le oti. I fia ia Iesu. Mele, o te whaali I umu. Oi o te sa vali a Keriso. Oi o te sa vali a Iesu. Awa e o oi lau pula. E loa tua o sa tani pula lea. O Iesu pula lea. Ai mana e fia lo a inga. Pula Iesu. E ui aina o atu nei ni se mea ai. Ai, ia fia oi. Hallelujah. Fita tutu life artist.
fai ma whaola I lungu. E I taimi te se ai. Le winga le tala I le whapea fai o te nisuna e le se lea. Wina fai me el kuspa ia. A fai e te manatu e. I le isa wala sa. Mai ia me pelo mena. Le tatu te ola I lalangi nei le uatu oe ele ai se mese se te whai ai ai amanatu oso ane o tinga but because we are ambassadors ona o tatou sa vali Christ ambassadors, so we can walk with Jesus. E mawhai nana tātou sama vali mai Yesu. E le se ilonga e te saulu wharisauna e whaato e se eile. When you make a mistake and you remember Jesus, forgiveness is with you. E ia te oe le whaamanga loina. Lango Yesu na ia te wai. Langa o oe o le savali e Yesu. E mana o Yesu ia iloa ia te oe. O lona wana o le na. Ia iloa ia tato. Even though we make mistakes. Lima mai fati le to fatai lo tala le le mo. Thank you Jesus for the gospel, for me, for the good news, for me, because I'm the ambassador of you Christ my Lord. Ele tau ana wina oe te whaato esi. E le tau ana wina oe te loto maurana. E le tau ana wina oe te salamo. Salamo is open for you. Fato ese is open for you. Why? Lango ta uo sa vali e Keriso. Lango le te ola I lalangi. Aftai le atua ila na upu nei tae au motata. Na ia maliu. Lango ta ua tangata e oti. O le oti lau Yesu na toe tu. Ina ia toe whaatu wina mai oe maha. Mai whainga oti ala lalo langi. Ina ia tātou toe tu mai mea leanga e whaalawe lawe ile lalo langi. Siau tamai se se ai o omia ia oe ma e. Wa ele ilope te manu nunga pele ai. But I'm telling you, you are a blessing for God. O le whaamanu ianga inu mo letu. Hallelujah. Ale lava la whaaswa. No Keriso ia te oe taimi wa e vai vai e. Vai atu leile atua whaafuta Yesu. I
lo alofa ia te na e whanau I la lalo lalo ina ia whanau fo ina na e maliu langa wa o le tangata oti a o louto e tu ua whaatu wina ia mai le oti Yesu Keriso wa ule nei o lau sa vali o lau sa vali o lau tala nei o e Yesu Keriso wa ule nei mo whawhita Yesu e te whaamangalo ia te o lau totopa ia o wola atuna lau vi inga I le atu taita mai lau tala le lei mo I mātou. Mātou te wha longolongo na wha maua lalo leo mātou loto. Oa oil tangata wa e manato mai ai. Oi mātou mo mātou wa inga o mātou whanau. Mātou te langona lo mātou tutu whatas. Oi mātou o lo wa inga.
O i mātou o lau e kālesia. O i mātou o tangata. E ui ana mātou le atoto. O e filifilia i mātou. O i mātou o au sāwari. Iesu Keriso fesoasoani mai. Ina ia whai i mātou masāwali. Mō lau o fio. Ia i loa lau o fio i a te i mātou. So se mea mātou te o iai ngā luenga, mātou wāinga o aonga. Te mai te talo mo lau kālesia nei tae. Tuina tu lau kālesia e o mau manui. Whai alau whina ngalo lo mātou atu. Atou malau o fio e manuia. E a te oelevi i ngai whawawau. Ia i o mātou lunga lo manuia le atua le tama. Le alofa o lo o ia Keriso Yesu. Mawhutaina i mātou o lo nganga pa ia nei. E oi le whaavavau lava. Atou alanga whaatasi, amen. A manuia sa utoa lutua oi. I ona ia lala mai li lalo. Tuina atu whelau tusi. Hallelujah, amen.
Renge